the leading march past team is our Naga Army. Next up, ex-Naga Army ladies. Line was area. Line was up there. Mai chili keng. Exactly that, yeah. The following team is Centennial Christian Academy Boys.